Горнайдааҕы саастарын ситэ илик көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору реабилитациялыыр киин сыл ахсын оҕолорго ис дууһаттан аһымал акция ыытар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ Күннэй Спиридонова сырытта. Аһымал акцияны саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин быйыл 12 төгүлүн ыытар. Биһиги бу акцияҕа киирбит көмө хаччыны, малы-салы, үөрэх тээбириннэрин барытын учуоттаан, ааҕан-суоттаан бараммыт, хас биирдии бу хас биһиэхэ заявление киирбитинэн көрөбүт, тыырабыт, ким туохха наадыйарын хаччыннан киирбит буолла эбии бу курка дуу, сапожка дуу, хас биирдии постельное белье да ылабыт. Уонна буоллаҕына ол заявлениеннан көрөн дьэ биирдии-биирдии ыалларбытыгар ыҥыртаан манна туттарабыт. Маннык көмөлөөх акцияны биһиги улууска аан маҥнайгытын киин арыллыаҕыттан Лена Андреева төрүттээн саҕалаабыта. Мантан ыла улуус дьоно-сэргэтэ бэйэлэрин көмөлөрүн оҕолорго тиэрдэр кыахтаммыттара. Быйыл акция көмөтүнэн сэтинньи ыйга 41 тыһыынча солкуобай киирэн наадыйааччыларга тарҕанна. Былырыын ис сүрэхтэн оҕолорго акция 142 дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөспүтэ. Бу акцияҕа сырыы аайы бэйэлэрин көмөлөрүн тиэрдэр дьоҥҥо бочуоттаах попечитель диэн анал ааты иҥэрэллэр. Ол курдук быйыл урбаанньыттар Федор Попов уонна Иван Ксенофонтов бочуоттаах попечителинэн буоллулар. Оҕолору кыра эрдэхтэриттэн амарах, үтүө санаалаах буоларга үөрэтэр маннык акция. Бу курдук көмөҕө наадыйар дьиэ кэргэттэргэ, оҕолорго ыарахан түгэннэригэр тиэрэ хайыспакка, хаччыннан, кыһыҥҥы таҥаһынан, үөрэх тэрилинэн, аһынан хааччыйан күннээҕи түбүктэрин чэпчэтии үтүө үгэскэ кубулуйда. Күнэ Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.